Salbá pa un amor infinito, salbá pa su morto na cruz. Cantica tres, tres, shete. Nos tur cantando. Salba y con mi ta gozando, Salba pa e sangri Jesús, Salba pa u amor infinito, Salba pa su morto na cruz. Salba, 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 Salba pa e sangri Jesús. Salba, salba. Awor mi ta un yu di Dios. Salba i felis den mi Cristo. Palabra no por explica e goso cu mi ta sintiendo i semper su luz cu mi ta. Nos ta canta salba, salba, salba. Salba pa e sangri Jesus. Salba, salba. Awor mi ta un yu di Dios. Salba i mi sa c'un corona mi tin den e cas celestial. Na unda tur esnan ku salba lo gosa e bida eternal. Salba, salba, salba pa e sangri Jesus. Salba, salba. Awor mi ta un yu di Dios. Amen. Danki na Hesus ku nos tur por ta salbando. Bera? Kantika seis i 25, seis dos sinku. Aki mi lucha diaria ta pa mas ayá mi alkansá. Loke awe, mi rumannan, nos mira pa fe, un dia nos tur por alkans'é. Ki bo ta bisa? Kantika 625. Nos tur. Aki mi lucha diaria ta pa mas aya mi alcansa. Semper ta mi oracion. Semper ta mi oracion pa ta mas cerca. Mi Señor yuda mi. Señor yuda mi awor ya pa mas aya mi alcansa. Loke mi mira awor pa fe, un dia mi por alcans'é. Deseo nunca, Deseo nunca mi no tin pa mes caminda mi keda, ma semper mi ta desea pa sigui subi mas aya. Señor yuda mi. Señor yuda mi Pa mas awoya ayá mi pa mas alkansá. ayá mi Loke mi alkansá mira awor Loke pa fe, mi mi mira awor rumana, pa fe un dia un nos por dia alkans'é. mi por alkans'é. De mundu aki mi ke vensé, maske enemigu nunka ke, pa medio i fe yama mira e bon lugar di mas. Laga mi tene bu kanta, Señor yuda mi awoya. Pa mas ayá mi alkansa. Loke mi mira awor pa fe. Un dia mi por alkans'é. tende di e gozonan aya den e alturanan, ma nunka lo mi sosegá te ora ku mi yega. Oh Señor, yuda mi. Señor, yuda mi awor ya. Pa mas ayá mi Pa mas alkansá. ayá mi alkansá. Loke mi mira awor Loke pa fe. mi mira awor pa fe. Un dia mi por alkans'é. Amén. Ora e lista pasa, lo nos ta ayanan? Kantika dos unu seis, kantika 206. Nos ta ban kant'ele ku tur pero tur loke tin den nos. Kantika 216. Nos tur cantando. Ora cu e trompeta zona y Jesus ta regresa, y e mainta bira un dia eternal. Ora tur salba lo uni pa mas nunca separa y e lista pasa lo mita ora e lista pasa ora cu e lista pasa ora cu e lista pasa ora cu e lista pasa Ora e lista pasa lo mi ta haya Riba e dushi alegre dia ku Hesus lo regresa I e morto hustunan resusita. Ora tur skohi lo uni den e reino celestial I e lista pasa lo mi ta haya Ora e lista pasa ora ku E lista pasa ora ku e lista pasa ora ku e lista pasa ora e lista pasa lo mi Nos ta traha p'e maestro nos ta traha p'e maestro mientras dia ta dura Laga nos su amor eterno predica. Ora cu tur nos trabou a caba y ta completa, y e lista pasa tur lo ta aya. Ora e lista pasa. Ora cu e lista pasa. Ora cu e lista pasa. Ora ku e lista pasa, ora e lista pasa lo mi ta aya. Ku Señor por yuda nos mi rumannan, ku nos tur su nomber por ta ayanana i ku nos tur por yega huntu ku nos Hesus den e Kanaan selestial. Bon nochi, bon nochi rumannan tur y tambe bishitanan cu ta mei mei di nos. Mi kier a pidi cariñosamente pa lanta para asina cu nos por bay den un palabra di oracion. Nos ta resa. O nos bon Dios, awe nochi alabá sea bo nomber santu awor y pa semper. Tata di amor, nos ta gradisí bo pa e anochi aki. Nos ta gradisí bo, Señor, pasobra e ta un Sabat bendishoná. Kaminda nos a bini huntu pa adorá bo i skucha bo palabra. Nos ta pidi un bendishon, Señor, pa kada persona ku t'ei awenochi. Nos ta pidi un bendishon, Señor, pa bo guia i bo Spiritu Santu ku ta bai guia e programa manera abo ke, Señor. Tata, laga kada kos ku wòrdu tresé awenochi ku nos por sali bendishoná ku kada unu. Nos ta pidi bo bendishoná kada bishita tambe ku ta meimei huntu ku nos i tambe, Señor, na tur nos rumannan tambe ku ta presente. Tata, danki pa tur kos. Nos ta gradisí bo tur esakinan huntu ku pordon di nos pikanan den e maravioso nòmber di bo Yu, Cristo Hesus. Amen. Nos por tuma asiento. Felis anochi, un dushi sabat. Rumannan, awe nos a yega na di nuebe dia kaba, no? Anto mi ta gradisí Dios, ayera nos a haña parti di gradisimentu. Mi ta gradisí Dios inmensamente ku mi por tei un bia mas huntu ku rumannan. I komo muestra di gratitut mi a laga algu chikí na porta. Mi ta spera ku e kai den kada hende su kurason. Awe nochi e ta bisa asina aki, Ban duna Dios alabansa sin kansa. Ban duna Dios alabansa sin kansa. Den Dios su amor i gran poder, El a permití nos lanta. P'esei, for di profundidat di nos alma, laga nos alegrá di kada dia ku El a regalá. Manera e no tin pa igualá. Prohibí pa lubidá Su gran misirikòrdia. Habri brasa i brasa Su grasia ku grasia. Dun'é tur gloria di ta hasi nos parti di su historia. Ban alabá Dios ku alabansa sin kansa. Mira kon e olanan ta dal kontra e baranka, manera sonido di maraka, lagando marka. E pipiti santu ku bo no por konta ta wòrdu lomprá di e solo ku ta pusha pa saka su kara. Nò, no ta wega di tapa kara. Kontemplá e ta kontemplá e nubianan kargá ku awa ku ke basha pa muha e mata ku sekura ke mata. E bientu fresku ku ta supla di banda bai otro un banda. Miéntras e paranan ta kanta, nan ta subi baha riba e pista di tera. Ku naturalesa mes ta kanta su grandesa. Kiko nos, kiko nos ku su korona ku ta korona di su kreashon ta spera? Ban duna Dios alabansa sin kansa. Ora soledat ke mete den profundidat, su promesa ta, No tene miedu, pasobra mi ta ku bo. No desmayá, pasobra mi ta bo Dios. Lo mi fortalesé bo, sí, lo mi yuda bo, sí, lo mi sostené bo ku mi man drechi di hustisia. Ora dolor ta laga bo sinti ku bo no por, su promesa ta skor. Ma den tur kosnan aki nos ta mas ku vensedor dor di esun ku a stima nos. Ora debilidat ke ser un amistat i ke hinka nos den un skuridat, deklará ku siguridat, Señor su palabra ta un lampi pa mi pia i un lus pa mi kaminda. No importá den kua parti di mundu bo ta biba, for di ora ku e permití nos lanta i a permití nos mira e dia, ban duna Dios alabansa sin kansa. Ban duna Dios alabansa sin kansa. I mi ta ripití, ban duna Dios alabansa sin kansa. Amèn. Felis anochi na kada un presente. Mi rumannan Mateo shete shete ta bisa, Pidi i lo wòrdu duná na boso, buska i boso lo haña, bati i lo wòrdu habrí pa boso. Mi rumannan awor aki nos a yega na e momentu di testimonio i orashon. Manera nos a bin ta hasi e último dianan, e pregunta krusial, Ken tin un testimonio pa kompartí ku nos awenochi? Bon nochi feliz sabat mi hermana tur nos bishitanan ayer anochi mi yega cas despues di iglesia anto despues mi ta pensa. Ok, mi ta bai drumi. Pero un doló kuminsá den mi barika. Pero e doló no ta manera normal. E tin un sintimentu straño. Anto mi ta pensa, Kiko esaki ta awor? Pero den mi mente mi ta kuminsá hasi orashon. Mi ta bisa, Señor, den bo yaganan mi ta saná. Anto e kurpa aki ta e tèmpel di Spiritu Santu. Pero ketu bai e doló t'ei. Mi bai subi kama, anto mi ta hasi orashon, pero mi ta sinti e kos straño. Mi ta pensa, Oke, mi ta laga tur kos den e man di Dios. E ora ei bira manera tiki mas ku mi por soportá, mi ta pensa, Ai, laga mi bai sinta riba wese numa. Si un kos mester sali ku no mester t'ei. Ami ta sinta warda nada. Mi pensa, Ok, mi ta bai riba kama atrobe. Pero mi ta hasi orashon. Mi se, Señor, nos mester tin fe. Anto mi tin fe den bo palabra. Bo ta sana mi. Pero ketu bai e e e e doló te. Anto bo sa tambe den bo mente kos ta pasando. E ta bisa. Bo tin kos na kas pa bebe? Pa mi no tin kos na kas pa bebe nada. Un otro kos ta bisa, Por ta e ta bai bira mas malu, bo ta bai yega poli. Mi si, Ai, saka e e pensamentu for di mi mente awor aki. Mi si, Señor, mi ta konfia den abo. Despues e e doló ta sigui krese, e ta sigui oumenta. Mi ta pensa, Señor, mi ta kere, mi ta kere, mi tin fe, mi tin fe den Bo Palabra, mi tin fe den Bo poder, Bo por toka e kurpa aki i sana mi kompletamente. E ta sigui bai. Den despues mi bai riba kama atrobe, mi ta pensa, Wèl, mi ta bai drumi. Mi se, Señor, yuda mi pa mi por drumi, pasobra tambe mi ta kansá. Despues Señor pone mi den un drumimentu, no mi drumi. E ora mi lanta awe mainta, sinku, djes sinku pasá sinku, mi se, Ata mi drumi asina lat, pasobra ami no ta kustumbra pa lanta lat, esaki ta lat. Anto mi lanta mi ta realisá mi ta saná, mi kurpa ta sinti bon. Pero awor mi ta pensa, oke, laga mi duna Señor gradisimentu. Mi kuminsá hasi orashon, mi kuminsá kanta alabá mi Señor, bai den matutina tur kos manera mi ta kustumbrá. Pero den dje mi ta wak e tempu, mi ta pensa i ta lat, mi mester hasi tiki purá pa mi bai traha. Pero Mi pensa, no, mi no kier kore bai, sometimes mainta mi ta kore na karera of mi ta kana, mi se awe mainta Señor net awe mi no kier kana, mi no kier kana, mi no kier kore, mi kier bai sinta den bus. Señor ta bisa mi, pasobra mi ta bisa, ay mi precioso, bo sa mi no kier kore awe, e bisa mi no awe, abo ta bai kana. Mi se mi precioso awe mi no kie cana mi no kie core mi kie sinta den bos trankil y ta bisa mi mi sa dicon mi mester bay cana awe net awe Señor ta bisa mi pa mi mustra bo mi poder atrobe mi sana bo anto mi ta bay duna bo e forsa pa cana pasobra e cana ta un pida grandi canamento rumannan. Señor ta bisa mi, Mi ta duna bo e forsa, bo ta bai cana. Anto mi ta pensa, Oh, mi precioso, ami cu bo ta bai cana. Ok, awor mi cuminsa cana cu smak. Biento ta dushi awe mainta sin solo. Mi cana, cana te mi yega. Mi se, Señor, masha, masha danki. Mi ta stima bo. Awor mi ta anadi un otro nomber. Awor, e tin dia mi ta bisa, E ta mi amor, mi, e ta mi precioso. Awor, awe mi ta anadi, Bo ta mi precioso, maraviyoso. Danki, Señor, pa ken Bo ta. Anto, se, rumannan, nos sa ta den Cristo, den Su yaganan nos ta sana. Alabá sea e nomber di Señor. Danki, hermana. Rumannan bon nochi. Ami tambe kier a gradeci Dios pa tur locual cu el a haci pa mi. Durante siman cu mi a bin ta tira mi oracionnan, mi ta haci mi oracionnan, anteayer Dios a contesta mi uno. Awor tardi akinan el a contesta mi esun di mas mas dushi cu e por a contesta mi. Enton si mi por mi no a luida mes pa e cos ey, pero ora cu Dios a contesta mi cu no mi ke mi ta tin por haci nada mas di hinca mi rodia ma Dios danki danki pa tur locual cu el a haci pa mi cu el a contesta mi oracionnan. Danki Señor. Tin un mas testimonio? Nos tur a mira ku atraves di orashon Dios ta kontestá. Sí, kada dia di nobo mi tabata pidi Dios pa mi topa un hende riba kaminda pa mi por testifiká. Anto ayera nos a bai dentista, mi di mi kasá mi ta bai ku dos prioridat. Anto nèt mi kasá a bai paden, anto M'a topa mi ku un señora. Mi di, Señora, mi tin un bunita revista kinan, Prioridad, pa ofresé bo. Anto m'a mustra e titulo, anto el a tum'é ku hopi smak. El a kuminsá blader, blader. Mi di, Mi ke bisa bo ku ta un revista hopi bon, ku karakter di gòspel, pero parti meimei nei bo ta topa bo ku salú, pasobra hopi hende ta bringando pa nan salú. E di, Interesante. El a wak tur e topikonan. Mi di, Wene, ainda tin un mas akinan ku mi tambe ta lesando. Tambe mi ke kompartí ku bo ku hopi smak nos a tene un kombersashon di salú pasa direktamente bai riba Dios. Anto mi ta gradisí Dios pasobra kada dia di nobo mi ta kumpli ku su mishon den su nòmber. Amèn. Danki. Mi rumannan, nos tur ta mira si nos entregá loke ku nos ta bai hasi Den Dios su man, e lo duna fruta. Si nos pidi Dios pa pone un hende riba nos kaminda pa nos por kompartí e palabra, Dios ta pon'é. Si nos pidi Dios lanta lanta nos mehinta pa bin den su presensia, mi ruman Dios ta lanta bo. Ke me no hasi wega ku e Dios ku nos ta sirbi aki. Den momentunan aki mi ke pidi tur persona pa nos baha nos kabes, pa asina ku nos por bai den un palabra di orashon. Señor nos bon Dios, Tata di amor, awenochi nos a reuní den bo kas. Abo konosé kada un di nos aki na awenochi, abo konosé nos bida, nos pensamentu, nos deseo i nos anhelo, Tata. Pero awenochi nos ke pidi bo permití ku e deseo i anhelonan di nos kurason por ta kuadra ku loke abo tin planiá pa nos bida, Señor. Bendishoná nos awenochi, bendishoná nos servisionan. Permití, Señor, ku nos por sigui risibí testimonionan ku abo ta obrando den bida di kada un presente, Señor. Tata, danki pa e Sabat ku nos a drenta aki ta nos pidimentu i gradisimentu den e dushi nòmber di Kristu Hesus. Amen. Ami ta Jairo. Ami a mira Hesus hasi milager den mi yu muhé di diesdos aña su bida. Mi a yega serka Hesus i a tira mi kurpa abou i a pidié pa e pasa man riba mi yu ku ta muriendo. Ora nan a yega mi kas, mi yu a muri. Hesus a bisa mi, No tene miedu, dis kere. Pero Hesus a kue mi yu na su man i a bis'é, Lanta! I mi yu a lanta i kana mesora. Awe Dios ta bisa abo tambe, No tene miedu pa nada, dis kere i e lo hasi milager den bo tambe su bida. Buenochi buenochi felis sabat Dios bendiciona cada un di bosonan awe nochi awe nochi ta un otro nochi caminda nos ta bay scucha e mensahe presenta den bos di nos ruman Ku ta un di e ansianonan di Iglesia Muizenberg, Omar, laga nos pone atenshon na dje awe nochi. Pueblo di Dios, bo nochi. Yunan di Dios, felis Sabat. Awe ta un dia spesial. Mi ta sigur ku nos a disfrutá durante di e ocho dianan ku a pasa. E tabata un bendishon pa nos kada un. I nos por no tene den karanan ku nos tin ku mesun zelo i ánimo pa nos por sigui haña mas di e Palabra di Dios. Despues ta pa mi stèm, pasobra mi stèm ta un tiki grògi, pero pa grasia di Dios nos ta wak leu nos ta bai kuné. Awenochi a toka na mi pa presentá e parti di dia nuebe ku ta papia di e bendishon di Sabat. E bendishon di Sabat. Sabat ta un bendishon. Sabat no ta un dia di rutina. Manera tin hopi a bini ta hasiel komo rutina. Pues ta dor di un gewoonte nos ta bai pasobra ta Sabat, nos ta lanta kuné, nos ta bai gewoon pasobra ta Sabat. Anto pa tin di nos e Sabat a bira manera un peso. El a bira manera un fastidia. El a bira manera bo sa, ah, atrobe Sabat. A tin di nos no ta gusta Sabat mas pasobra dor di e eksperensia ku nos tin durante Sabat, anto ya e no ta dushi pa nos mas, pero el a bira manera un peso. Pero Dios ke duna bo un otro pensamentu, un otro mindset en kuanto di e Sabat di Señor, kual ta algu sumamente speshal. Si bo bira ku mi den e buki di den e buki di Isaías, anto mi ta gusta kon e vershon di Beibel koriente ta pone. Den e buki di Isaías, kapítulo 58, I nos ta lesa nan versíkulo diestres i versíkulo dieskuater. I e Palabra di Dios ta bisa nos aki, Si bo stòp di trapa sabat ku pia i di kore tras di bo mes probecho riba e dia ku pa kolmo ta konsagrá na mi. Ke mester ke ta un atvertensia mará ku un promesa bunita na dje ku no e eskritor a bot'é, pero ku Señor a bisa, Si bo stòp di kore tras di bo mes probecho riba e dia ku pa kolmo e ta bisa, ta konsagrá na mi, ke men e dia ei ta apartá konsagrá na Dios, si sabat ta pa bo un dia di legria. Kuantu di nos sabat ta un dia di legria? Sabat ta un dia di legria, un dia dushi. E no mester ta un dia di peso, un dia ku nos ta traha kara largu, no. E mester un dia ku nos ta alegre pasobra e dia ta speshal, no ta bèrdat? Si bo kohe por ehèmpel, ban kohe un dia komun, dia bandera. Tur hende ta prepará, tur hende tur hende ke bai, tur hende ta hasi kiko, tòrna bolbe prepará pasobra ta un dia bastante speshal. Awor e dia sabat aki tambe ruman ta mas speshal hende ke dia bandera ku nos selebrá ei. E ta un dia mi ruman apartá un dia ku nos mester pasobra hende mester por mira dikon bo ta kontento asina riba e dia ei. Nos por sali kami ruman un kara di trèk ta bai nos ta bai iglesia nos ta bai no nos mester ta bo sa kon manera bo sa kontento ta bai pa nan bisa e e no. Pa hende nan mira bisa, No, esaki nan ta bai un kaminda ku bo sa, nan tin e goso den dje. Tambe ku bo ta bai un fiesta, bo ta bai un fiesta laf ta, bo ta bai un fiesta alegre. Ata mi ta bai un fiesta, bo ta bai laf laf fiesta, mi ta bai, no, mi ruman, bo ta sprenchi sprenchi, kontento ku bo yega paso awor tin komo nan e obranan ta bisa. Un dia dushi. E ta bisa nos, si nos. Si Sabat ta pa nos un dia di alegria, un dia sagrado na mi honor, Dios ta bisa, si bo honr'é dor di laga bo kosnan di hasi pa despues, stòp di bringa pa bo probrecho i no sigui papia di negoshi sin fin. Kan Dios ta pone un sinómeno di kosnan, mi rumannan, pasobra Dios sa ku nos ta hasi nan. Dios sa ku nos ta bezig ku nan. Dios sa ku nos ta gusta te hasta riba su dia. Mira aki den iglesia sintá papia yen ko punta bo sa nos mes kosnan nos ta ayuda mi tambe sa siete bia kibera ta papia na nos tur kibera si nos puta kone para un ket un banda y nos hasi e dia ey sumamente special dedica nos mes hasiendo papiando riba e kosnan di Dios. kitando nos mes un banda, nos ta pone nos mes un banda kompleto, anto e ora e ta sigui e bendishon ku Señor a primintí, e ta bisa, Ami lo ta bo fuente e ora di alegria. Ke mi a imaginá bo mes si bo bisa, Wèl, no, mi ta buta Dios einan na promé lugá. Dios ta sòri pa bo legria ta den dje. Lo bo tin goso, pero den Señor, no den kosnan ku henter siman bo ta tene bezig kuné, strès bo kurpa, hasi bo kurpa baño, hasi bo kurpa malu. No, mi ta buta na un banda, mi rumannan. Awor mi bisa ruman, danki Dios pa Sabat. Mi ruman, bo ta keda den siman no asina aki. Riba un kalòp. Kiko, kiko, mi ta stress, stress, stress bo kurpa, pero danki na Señor pa e dia special aki. Danki na Señor mi ruman pa e dia tan bunita aki ku el a regala ser humano, pasobra Dios tabata sa dikon, mi rumannan. Ta bisa el a regala nos e. E ta bisa ora Dios ta bira nos legria, e ta bira nos fuente di goso, mi rumannan. Ah, e ta bisa, Lo mi karga bo den triunfo. E ora lo bo tin realmente triunfo, pero den Cristo Hesus. Papiando di triunfo, pa mi es un historia un tiki largu, kortiku, es un tiki kompakto, mas ku ku mas ku binti piko aña pasá, mi rumannan. Mi tabata traha un kaminda, anto na un dado momento a yega, ami ta bisa un prueba na mi, Ku e doño di trabou ei a bisa mi ku mi tin bin traha riba un dia djasabra. Ku el a lanta, el a bel mi e meinta ei, mi ta kòrda mi rumannan, i el a bisa mi ku tin tal i tal problema un kaminda ku nos tabata traha enanan i ku mi mester bai wak e problema p'e. Nina, bo sa ke ta pasa? Awor aki mi ta drechando, bistiendo pa mi bai iglesia bai adorá mi Kreador. Asina ta ku mi no por bai. Mi ruman el a kuminsá kuminsá ku e doño di trabou, ora nan ke babasi un koko, nan ta keda filosofiá ku nan rondó i bon. El a keda mi rumannan ku su pensamentu ku mi tin ku bai, mi a bis'é ku apsolutamente mi no ta bai. Punt. Bo no tin komo ta dje ku e punt. Anto mi rumannan, na un dado momentu a bin resultá ku segun mi sa ku e mes ta bai si òf no, kon tal e ora mi rumannan, m'a bin pèrdè mi trabou asina. Pasobra mi no kier a bai atendé e asuntu ku e ta ke pa mi bai atendé. Pero mi rumannan, mi Dios ta grandi. Mi Dios, mi rumannan, ta poderoso. Anto den e asuntu di Sabat aki bo ta mira e bendishon ku a resultá ku for di e tempu ei pa binti piko aña pasá, mi rumannan. Algu ku nos ta mira tin bia komo un problema asina grandi, e esei kon mi ta hasi? Mi tin yu pa kria, yunan ta chikitu. Mi tin kasá ku mi tin ku kria, mi rumannan. Mi tin kiko pa hasi. Cosa pa paga mi rumannan, laga e cosa ei den man di Dios. For di e dia ei, mi ruman, te ku awe, un tin un dia ku Dios no pone pan na mi boka. Kebei loke ku nos ta konsiderá e tempu ei, e e algu, e e, mi rumannan, Dios tin tur kos prepará kaba. Ku awe mi por a kuminsá for di e dia ei, trahando pa mi mes te ku awe. Dios ta bon, mi rumannan. Dios ta fiel. Ta nos mester ta fiel na Dios. Dios semper ta fiel, mi rumannan. Anto e ta bisa, Ora ami lo karga bo i bau den triunfo. Ami lo pasa bo, e ta bisa, riba e serunan di mas haltu dje pais, i laga bo gosa dje pais ku mi a duna bo antepasado Jakòb. Ami, Señor, a papia. Ku e no ta hende bis'é, mi rumannan, pero ta Dios a bis'é, Purb'é bo ta wak. I bo bisa bo di eksperensia, Purba Dios, mi ruman, bo ta wak. Hopi a nos tin e miedu di e e no. Nos tin mira e problema, pero nos tin mira e Dios ku ta mas grandi ku e problema. Purba Dios, mi ruman, lo bo ripará kon bon, kon dushi Dios ta, mi rumannan. E Sabat aki, mi rumannan, ta un señal entre Dios i su pueblo. E ta un bendishon pasobra e pueblo di Dios aki, mi rumannan, ku Dios ta stima asina tantu, ha? E pueblo aki ku Dios tin na su kurason. Ora bo e hende, e hende, e hende ta e, kon nos ta bisa ku na papiamentu? E hende ta e korona di Dios su kreashon, ta bèrdat? E hende ta e kos di mas speshal ku ta bisa Dios a tuma su tempu por último pero bo sa diseñá e hende. Mi ruman mi bisa bo ta úniko, bo ta speshal, bo ta úniko, bo mi ta manda ken ku ta bo ta komo yu di Dios? Ay no, bo no ta kere ku ayo. Bo no ta kere ku bo ta speshal. Bo no ta kere ku bo ta úniko. Awor laga mi bisa bo, bale ser ku un momento bo ta mira kon speshal bo ta, mi rumannan. Ku no tuma bo mes, mi rumannan, muchu, muchu, komo nos ta bisa, muchu, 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 no. Mi ta un yu di Dios, mi ta speshal, mi rumannan. Anto e sabat ei, mi rumannan, e bendishon ku ta sinta dje, mi rumannan, ta indiká e ora ei, mi rumannan, mi spesialidat ku mi ta. Ban lese, ban lese, ban lese. Ban ora den buki di un Pedro, un Pedro, un Pedro dos nuebe. Un Pedro dos nuebe, mi ruman, bo mira ki tipo di hende bo ta ku ta ken ku ta, mi rumannan, bo ta. No, bo ta sumamente speshal den bista di Dios. Anto Dios a duna bo e ora e sabat komo un bendishon, mi rumannan, pa bo por demostrá bo lealtat na Dios. Anto asina mi no ku e mundu por mira e pueblo speshal aki di Dios. Ma boso ta un rasa skohí, un saserdosio real, un nashon kiko? Santu. Ha? Ha? Un pueblo, kiko ta? Un pueblo pekuliar, mi rumannan. Pero nan laga nuende bisa bo ku bo no ta, pasobra bo ta speshal pa Dios. Bo ta e oogappel di Dios. Mi sa kon ta bisa na papiamentu, pero bo ta, bo ta e. A preta e wowo di Dios, mi rumannan. E ta bisa bo dikon bo ta speshal, mi ruman, pa bo por proklamá e alabansanan di Esun ku a yama nos for di skuridat na su lus maravioso. Ta p'esei ta hasi nos speshal, mi rumannan. E pueblo di Dios di antigua ei ta tin un ròl speshal pa e pa pa el a fungi, pa el a kubri. Pero jammer genoeg, mi rumannan, nan hasi nèt kontrali. Nan hasi e dia speshal aki, e sabat, manera un peso, mi ruman. Bo por imaginá bo ta den e tempu ei ku mi por a kana manera djaki nan tene kasi mete. Mi mata kiko nai? Nunka tabata Dios su intenshon, nunka tabata Dios su intenshon pa e sabat a bira asina pisá, mi rumannan, ku el a bira un molèster, ku el a bira un peso pa hende. No, al kontrali, Dios ke p'e dia ki ta un dia sumamente speshal pa bo tur siman di nobo. Mi ruman, e dia aki, mi rumannan, mester ta e dia mas bunita den henter e siman di shete dia ei. Te dis menshoná algu hopi. Si mi a kome pan djadumingu, djaluna, djamars, djarason, djaweps, djabièrnè, mi ruman, sòri pa djasabra mi kome un kos speshal. Pa mi hasi di e sabat un dia speshal, mi rumannan. Tur kos mester ta, bo sa, speshal. Mane ami ta kòrda mi yunan tabata chikitu asina aki. Anto bo ta purba hasi, bo sa, pa e dia ta un dia speshal, no mi kasá naturalmente. Bo ta purba e dia ta un dia speshal pa nan, eh. Anto bo ta, bo sa, e dia ei, despues di kuminda tin tin tucha, bo sa kon ku nan aki, ah, den siman tin ora, ta bai. Pero dja sabado ta sòru mi rumannan pa tin ice cream òf pa tin, bo sa, e, e, e. Kon nan e bògi bògi nan e ta gusta mi rumannan ha pa e dia bira un dia tòg apart speshal pa nan mira e diferensia entre e seis dianan ku e dia di shete pero mi bia mi rumannan nos ta hasi e dia asina drùk pastor no debe. Tin bia mi nos hasi e dia di sabat asina druk ku reunion di piko, reunion dje esaki, reunion dje esaya, reunion, mira ora e dia kaba nan bo ta mas kansa ku bo a disfruta dje dia eigenlijk. Anto e no mester ta asina ei, e no mester ta asina ei. E dia mester bira un dia speshal pa nos kada uno. Awor. E pueblo di Dios, mi ruman, di antaño a siele, i nos tambe awe mesora ku nos ta hasi mesun fout ku nan. E dia di sábado, mi rumannan, ta un siñal di nos identidat. Ki mi a bisa ta? Un siñal di nos identidat. Anto si bo paga tinu bon, e pueblo di Dios, mi rumannan, ta perdiendo su identidat, mi rumannan. Den pasado e pueblo di pasado a hasi e mesun eror, mi hermano. Bo sa ke pasa nan den pasado ei? Ora ku nan a kuminsá wak nan bisiña, nan a kuminsá wak den kurá afó i nan a deseá, mi hermano, di ta meskos ku nan. Fayo grandi, mi hermano. Ku nos papia nos ta hasi mesun kos ei den nos tempu awe. E pueblo di Dios, mi rumannan, dos punto sumamente importante ku nos ta saka afó. Ku Sabat, mi rumannan, e dia di Sabat ta kòrda nos di nos orígen i ku Dios ta nos Kreador. Kiko ta bisa nos, tata? E ta kòrda nos di nos orígen. i ku Dios ta nos Kreador. Kada sabat di nobo, rumannan, bo tin ku rekordá ku pa grasia di Dios mi t'ei. Pa grasia di Dios el a krea mi. Mi bin eksistí dor di konsidensia. Dios a tuma su tempu ku el a forma nos den su imágen i semehansa. Tur sabat di nobo nos ta duna honra i gloria na Dios pasobra E ta nos Kreador. Ta p'esei nos ta bini tur sabat huntu pa nos alabá i glorifiká su santu nòmber. Awor, nos identidat, nos no ta haña nos identidat for di laga nos bisa éksitonan ekonómiko ku nos tin ku kosnan ei. So bini ta interpretá kosnan asina tambe tin biaha. Pasobra mi ta eksitosamente ekonómikamente, mi rumannan, nos ta, nos, nos ta pick point ku hey, Dios ta, Dios, Dios ta ku nos ta nana, esei ta mi identidat pasobra Dios ta bon ku mi, ta p'esei mi ta prosperá bai. No, ta bèrdat. E enemigu ta pone bo hopi kos. E enemigu ta pone bo hopi kos. Nos no ta haña identidat aki for di éksito ekonómiko òf for di nos nivel produktivo. No, nos ta haña asina. Nos identidat no ta determiná tampoko ku sea nos ta un empleado di trabou òf nos ta un dunadó di trabou. No ta eseinan ta e kos ku ta, bo sa, mustra òf marka nos identidat. No, al kontrali, nos identidat, e ta bisa nos identidat ta bini paso, nos identidat ta bini pasobra e ehersisio ku nos ta hasi pa siña hende kon por biba trankil. Esei e sabat ta. Ora nos komprondé e sabat korektamente, e ta un ehersisio ku nos ta hasi, un ehersisio ku nos ta hasi tur siman di nobo pa mustra nos kon nos ta biba un bida. Shh. Bo sa ora bo ta eriba snigi snigi? Dios tin por bo ketu rat. Shh. Slow down. Bin bek abou trankil snigi. Pa bo sosegá, pa bo por regenerá, pa bo por sigui bai den e bida. Si no bo ta keda riba e kos snigi, mi rumannan, keda riba e kalòp ei, Dios para den. Ke men un ehersisio pa siña hende kon biba trankil. E ta siña nos sosegá for di e kareda, di e kosnan ku mester ehekutá i logra. E ta un deklarashon semanal di mi kurason i mente ku Dios ta muchu mas importante pa mi ku mi lista di kosnan di hasi. Ke a bisa? E ta un ekspreshon ku ami ta bisa e ora ei ku no, Dios bo ta muchu mas importante pa mi ku e lista di kosnan ku mi tin pa hasi. Ha? Di mi kurason i di mi mente. Nos tin biaha nos ta sintá den iglesia, pero nos mente ta traha ketu bai. Enton simplemente mi no a abstené di no bai traha. No. E motivashon mester ta ku no, mi ta buta ku algin pa un banda pasobra mi kreador ta mas importante ke konai. Tur te mester na mi forsa i por yega na konai. Ta bèrdat? Òf ta zomaar nos ta nan òf ta di nos mes nos ta No, e ta esun ku duna nos e forsa ku nos por yega na e kosnan. Anto mi ta bisa e ora ei no, awe mi ta buta un stòp na tur e kosnan ei pasobra sin e kreador tur e kosnan ei no tin balor tòg. Ora mi tin e Kreador, anto tur loke ku mi hasi òf loke ku mi por logra tin balor pasobra e Kreador ta esun ku ta e outor tras di e kosnan. Anto e ora ei mira nos mente i kurason mester buta tur kos un banda. Mi sa ku e ta fásil tin biaha mi rumannan. Mi sa ku tin biaha nos ta lucha ke e lucha ei. Mi ta aki nan si pero mi mente ke ta bai ta ta pasa ayanan e konan ku mi no a kaba di hasi kon mi ta bai hasi ta. Mi ruman nos por pidi Dios nos esforso pa nos stòp ke kos ei. Pa nos stòp ke e kos di mi rumannan. Dikon? Pasobra e ta stroba nos di gosa, e ta stroba nos di tin alegria. Ta p'esei oti nos ta sinta ku e kara bo sa kon di trèk pasobra e mente ta asina preokupá mi rumannan ku e smile no ta sali. Pero Dios ta bai yuda nos ku esaki mi rumannan. Ta p'esei nos ta konfia nos bidanan den man di Dios. Awor. Sabat ta bisa ta un ekspreshon importante di nos lealtat na Dios pa deskansá den Dios su amor i kuido ku ta muchu mas benefisioso ku apstené for di trabou manera bisa wòrdu. Nos ta logra deskanso di Sabat ora nos tin komunion deliberá i di hopi nifikashon ku nos Kreador. Ke meni deliberadamente nos ta planifiká nos komunion ku nos ta bai tin ku nos Señor eigenlijk dor di alab'Ele hasiendo e kosnan, mi rumannan, ku nos sa ku nos ta bai hasi ku ta agradá Dios riba su dia santu, manera e ta yam'Ele asina. Tin un sita, tin un sita den e buki di Desear de todas las gente, na página 177, e ta bisa asina aki. Dispensá un rato, moe garganta un diki, so stem ku sa bira manera buska moe ta bai, pero pa gracia di Dios e no bai. E sita ta bisa asina aki, Desear de todas las gente, página 177. E Sabat mester ta e dia di mas felis di henter siman. Ke el a bisa? E Sabat mester ta e dia di mas felis. Mi ruman, bo mester anhelá ora Sabat pasa, no ku e mester duel bo ku Sabat a pasa. Men den ekstremo e ta bele. Ke men e Sabat mester bira e, mi rumannan, anto un ta djabièrnè bo ta kuri prepará pa e Sabat, eh? No, ora esun kaba mi mira ya bo a kuminsá prepará pasobra bo tin gana pa esun otro yega. Ora e saba di pasa bo ta el a pasa manera di ye bo ta kuminsá prepará bo mes asina aki pasobra kon di tal forma ora e otro yega mi ruman bo por disfrutá. Eigenlijk nos tin ku warda sabat, e palabra nos tin ku skrape ku e de warda sabat ei. Nos tin ku selebrá sabat mi rumannan pasobra ta un dia di goso, un dia di fiesta. E wardamentu bo ta bo ta warda bo ta bo espiritu ta manera down den sentido ku e mi por hasi kiko mi por hasi kiko no mi rumannan ban kambia mindset nos ta ban selebrá sabat tur siman di nobo hasi e dia un dia speshal un dia di goso mi rumannan evitá hasi manera Hesus no evitá hendenan mi rumannan ku bo sa ku bo por yuda bin selebrá huntu ku bo e dia. Ta kua tempu mi ta chiki esne aki, nos tabata ta bai hermandad. Boso no kòrda di koi? Hermandad na Brakapeut mei mei, Brakapeut ariba, Brakapeut, tur e Brakapeutnan ku ta tin. Ha? Tur nos ta bai mi ruman, pero dushi! Den komunion huntu ku rumannan, alabando Dios i rumannan, e nan mes pasobra nan ta sinta disfrutá di e alimento ku tin prepará mi rumannan, pero e sábado tabata dushi! Lastimamente ku el bai fo'i man eigenlijk. El a bira no manera e mester ta. Enton Dios ke pa nos bai bek manera Dios su intenshon ta, mi ruman. Bo por imaginá bo mes, mi ruman, bo ta den e paradeis ei manera Adam ku Eva, Dios ta presentá sa ku bo, mi rumannan, sinta kòmbersá ku bo, mi rumannan, diálogo ku Dios, e Kreador, mi rumannan, di shelu i tera, laman i fuentenan di awa. Kon dushi e, e, mi ta imaginá mi Adam ku Eva ta bisa, Hòmber, mi ke p'e dia ki pasa, hòmber. Ha, mi ke p'e dia kaba. So nan ta den e dushi komunion ku nan Kreador. Mirando, ha, hañando instrukshonnan, tur e kosnan ei saka nan Kreador. Pero awendia e kos a bòltu. Pero ya, Dios yuda nos nos yega nan bek un dia. E Sabat no ta destiná pa ta un periodo di inaktividat inútil. E lei ta prohibí trabou sekular riba e dia di Señor. Nos mester legumai e trabou ku ta nos ta gana nos pan di kada dia kuné diariamente ei. Anto ta bisa ku ningun trabou ku tin komo e fin e plaser mundano ta permití riba e dia ei. Si e ta bèrdat, manera e lei di mandamentu ta bisa nos den Éksodo 20, ocho i diesun enanan. Awor, ta sigui bisa, Pero, komo ku Dios a bandoná su trabou di kreashon i a sosegá riba sabat i a bendishoná e dia, ha? Awor, Dios a ta kansá? No, tòg? Papsi, Dios a kansa? Awel. Dios no ta kansa, pero komo ku Dios a bandoná su echo di trabou den e seis dia ei, mi rumannan, i el a sosegá, i el a disfrutá, el a mira su kreashon, mi rumannan, e ke pa e hende disfrutá di lokual ku el a prepará pa e hende aki, mi rumannan, Dios a proveé tur kos pa nan. Dios ta bo proveedor, mi ruman. Dios ta bo proveedor. Ah? Komo ku Dios ta hasi esaki? E ta bisa nos, i a sosegá riba sabat, i el a bendishoná e dia. P'esei, p'esei e hende ta laga su okupashonnan diario i ta konsagrá e oranan sagrado na un deskanso sano, na kulto i na e obra santu, mi rumannan. Sali beba ku sa den nesesidat. Bishita e rumannan ku ta enfermo. Rumannan ku no ta bin iglesia tin biaha nos sa mes, mi ruman. Rumannan no a bin awe, no e no sa. Paga atenshon, mi rumannan. Duna atenshon na esnan den nesesidat. Sali, e dia ta un dia, e dia ei ta un dia pa bo hasi bon. E un ta un dia pa nos ban drumi. Ta komprendé, kurpa ta kansá di henter siman pero kurpa ta mal batí tin biaha den henter siman traha duru mira den sol kayente ora bolbe nai pero e dia mi mira no mester tin e goso di por sirbi otronan riba e dia ei sali bishitá e rumannan ku masha dia bo mira Bai hospital bai esnan enfermo. Ha? Anto bo ta bai di para mi rumannan ke kos ta kuminsá bira, bo ta kuminsá sinti e dulsura den e sabat, paso dikon bo ta bezig e ora e ta hasiendo netamente manera Hesus tabata hasi to. Anto e nan kos ta kuminsá bira dushi rumannan ku bo e sabat pasa otro siman ha? Bo ta kuminsá trobe anhelá pa e otro sabat yega e ora ei. E úniko manera pa nos por logra e deskanso real di e Sabat ta bisa nos, nos ta logra e deskanso di e Sabat ora nos tin e komunion deliberá. Hopi nifikashon ku nos Kreador. Ora nos siña deskansá den e realidat di Dios su amor ku no ta faya, So Dios nunka ta faya? I ora ku su bondat ta bira nos enfoke, a bira nos enfoke, nos ta eksperensiá goso, e ta bisa, shalom, ku ta pas. E ora nos tin pas, mi rumannan, e ora ei un deseo pa ador'é ku henter nos ser ta lanta. Ora nos enfoke kere kaminda e mester ta einan, mi rumannan, ku Dios su bondat, Dios su amor pa nos ta asina grandi. Ken e hende ta ku Dios ta kòrda riba dje? Bo ta puntra bo mes akoi? Ken bo ta? Ken ami ta? Pero Dios ke tin un bon relashon, un bon komunion ku nos kada sabat di nobo, mi rumannan. Kada sabat di nobo Dios ke ta huntu ku nos, meimei di nos. E sabat mester ta un señal, e mester bira un señal di hopi nifikashon di ken nos ta i di ken òf na ken nos ta pertenesé. Keme e siñal di Sabat ei, mi rumannan, mester indiká ken nos ta. Nos ta lesa ora kaba ken nos ta? Ken bo ta? Ken bo ta atrobe? Ai Dios. Ai, esei nos ta, mi rumannan. Anto e Sabat mester ta ora e señal di ken nos ta i na ken nos ta pertenesé. Pasobra no ta tur ta speshal. Ta mi di, palabra di Dios di. No culpa mi, sorry. Pero esei ta e palabra ta bute. E pueblo di Dios ta un pueblo special y nos ta pertenece na e Dios Creador, mi rumannan. Ban lesa un texto, ban lesa un texto, mi rumannan, den e buki di Jeremias. Ban lesa un tekst, mi rumannan, den e buki di Jeremias, kapítulo te ku diesdos. E Sabat, mi rumannan, ta vinkulá direktamente ku e Dios berdadero, e Dios Kreador. Ban lesa un tekst. Nos ta ban den e buki di Isaías, no, Jeremias, mi ke mendi, kapítulo dies, i nos lesa dies te ku diesdos. E palabra di Dios bisa asina aki. Ma Señor ta e Dios. berdadero. Pues si tin un Dios berdadero, tin un Dios tambe ku no ta berdadero, to? Ok. Ma Señor ta e Dios berdadero, E ta e Dios bibu i Rei eterno. Pues no tin duda, e Dios aki ku nos ta papia di dje awe nochi aki ta e Dios eterno i E ta bibu. Esei ta e kos di mas importante, Dios ta bibu! Ha? Ora ku e rabia tera ta sakudí i e nashonnan no por soportá su indignashon. Djesun. Asina lo bo bisa nan, E diosnan ku no a traha e shelunan i tera lo peresé. Ke meni e diosnan, entre komianan, kleine lèter ei, mi rumannan, nan no a krea nada. Pasobra dikon nan ta diosnan falsu ku no por krea, nan no por papia, nan no por tende, nan por hasi nuncha ku nan. Pero nos ta papia di e Dios kreador ku ta e Dios di shelu ei. Ha? No a trae shelunan i tera, ha, lo peresé for di riba tera i for di bou di e shelunan. Awor kos ta bin, 12. Ta El a traha tera ku Su poder. Dios a bisa i a eksistí. Right? Sea, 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 i tur kos a eksistí. Ha? Pero gracia Dios cu nos como ser humano El a tuma su tempo. El a baha abou mi rumannan. El a forma nos den stof di tera ey. Y ora cu El a para wak. No, bo sa wak bo mes den spiel? Bo sa wak bo mes den spiel? Para, para cu para observa bo mes den spiel. Ha? Ora bo para wak den spiel, ki bo ta mira? Ablief? Un bunitesa, un preciosidad cu Dios a crea. Sí, bo tin un, hopi bia nos, nos ta bisa el, um, bisa malo. Nos tin cu siña admira nos mes den forma cu Dios a crea nos. Pasobra Dios a crea nos cada un special, mi rumannan. E cuenta cu tin hende bunito cu hende morto, hende mi ke coge cuenta berdad. Nos tur ta sumamente special pa Dios. Nos tur ta forma y crea den e imagen di Dios. Ah, y ora Dios a para ke lo wak mi putay, makina mi mes, Dios, ah, putay bos aki. No, wara mi ta chine nishi un tiki mas, bo sa? Ah, wara, mi nan, bo sa? El, el, el a tuma su tempo, mi rumannan, para wak e. Wara, aki nan mester e man aki un tiki mas largu, decha e man, bo sa? Ah, Dios a forma e hende, mi rumannan. En bista si e hende, el a tuma tempu form'é. Anto nan dos nan tenta dile, berdad? Hesus komo ta hende? Spiritu Santu komo ta mir'é? Bo, wèl, Tata, mi ta mir'é bon. A no wak kila pa lupina ma bo sa el a drech'é, but'é, form'é. Anto el a bisa, No, nan tur tres a yega na un akuerdo, no, e hende aki e parse nos. E hende aki ta kreá segun nos imágen. E hende aki ta den nos semehansa. Awor falta un ko. Falta un kos, e ta einan, pero awor, awor e ta bira manera nos. Ha? Nan a para wak i observ'é. Dios di awor nos ta kla pa hasiel en berdaderamente manera nos. Ha? Anto Dios hasi supla nos spiritu den dje. Nunka Bijbel ta bisa nos. Bijbel ta papia ku Dios ta nos spiritu den nuende. Bijbel ta bisa mi Dios ta supla e rosea di bida. Anto el a bira e ora ei un ser bibiente den e imagen i semehansa di Dios. Anto e ora Dios di, Awor mi kreashon ta kompleto. Awor mi por deskansá den e Sabat. E hende ei den e imagen di Dios a kuminsá biba ku Sabat. Deskansando, gosando huntu ku su Kreador. Senta ta ei. E ora el a kuminsá huntu ku su Kreador, e nan, mi rumannan, disfrutá di e Sabat, mi rumannan. Dios di ku ta tur kos pa bo aki. Tur kos ta prepará pa bo kaba aki. Disfrutá, biba, gosa. I e dia tabata e dia di mas bunita pa ser humano. El a kuminsá ku su Sabat. Ta bes e sabat ta e siñal di mas importante, di mas bunita ku e ser humano por tin, mi rumannan, pasobra e ta direktamente vinkulá ku e Dios, e Kreador di tur kos. Ta p'esei Dios nos e sabat. Pa tur siman di nobo, mi rumannan, nos tin ku hinka nos mes pa sa kon den e atmósfera di shelu. Disfrutá ku Señor, mi rumannan. Ta den komunion kuné. Hasi e kosnan ku ta hasié kontentu, e kosnan ku ta agrad'El, mi rumannan. Lubidá nos mes un ratu. Lubidá kuenta e trabou, lubidá kuenta e gana sèn, lubidá tur e konai, mi rumannan, tur e konai ta banidat, Salomon a bisa. Tur ta pasa, mi rumannan. Pero si nos ta ankrá na Dios, mi rumannan, ai, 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 riba e gran dia ei, mi rumannan, ku Dios restorá tur kos di nobo, nos lo ta huntu ku Kristu Hesus forever and ever and ever. Amen. Asina ta, mi rumannan, e Sabat ta un siñal. E wardamentu di Sabat ta un goso. E Sabat ta bira un siñal di hopi nifikashon di ken nos ta i na ken nos ta pertenesé. Pa praktiká spiritualidat di Sabat ku momentunan di pas, goso i trankilidat ta rekerí muchu mas tantu ku djis apstené for di traha riba e di shete dia. E ta envolví planeamentu deliberá ku ta prepará nos durante siman pa e kos mas prinsipal ku ta e shalom, e pas di Sabat. Komo tal, mi rumannan, ta bisa nos, Sabat ta krea ta krea un kustumber kontra kultura di hopi nifikashon ku ta bira visibel den nos estilo di bida hopi diferente for di otronan. Sabat ta protehá nos pa no keda gará den e reda di konsumerismo. Na lugá di lucha i traha pa haña mas i mas den un karera sin fin pa poder i dominio, e ta evitá nos pa tuma pousa i honra Dios i su bondat i grasia. Esaki ta un kontraste skèrpi kompará ku nos orguyo i egoismo. Pasobra e hende mas e tin, mas e ke tin. Hende su afan ta pa mi, pa mi, pa mi. Pero Dios ke pa nos para ketu un pousa den e kos ei i permitié eliminá e kos ei for di nos sistema. I permití ku Dios por bendishoná nos, mi rumannan, ku e Sabat semanalmente di nobo, tur e di shete dianan ei, mi rumannan, por bira un Sabat masha bunita mes, basta ku bo planifik'el, e ta bisa ku Dios ta bo Kreador i bo ta dun'el e honor i e honra kual e so ta meresé. Mi rumannan, mi ke hasi orashon awenochi. I ke pa nos basi orashon? Gradisiendo Dios, mi rumannan, pa e dia speshal aki. Gradisiendo Dios ku El a duna nos e Sabat, asina nos por hala un tiki mas serka di dje tur siman di nobo, i ku nos ta karga e bandera di Sabat ku honor. Ken a bisa? Nos ta ban karga e bandera di Sabat ku honor. Pasobra tur hende mester sa ku nos ta pertenesé na e Dios Kreador di shelu i tera. Jeff, Bon. Bo por bini landa un ratu? Hermano, si ainda bo no a disfrutá òf bo no a selebrá e Sabat manera Dios ta verwagt òf Dios ke, si bo ta biniendo, mi hermano, Sabat tras Sabat, mi hermano, komo rutina, uit rutina bo ta warda e Sabat. Dor di rutina tur siman di nobo bo ta gina nan pasobra ta Sabat, pero ainda bo no tin e dulsura di e Sabat den bo sistema. Ainda mi ruman e kos no a sa ku e dia aki ta un dia speshal. Ainda bo ta un tiki konfundí ku e kuenta di e Sabat aki mi rumannan, ku bo ta un speshal si òf no mi rumannan. Si bo ke mi rumannan pa Dios ban hinka esaki, saka e e e kos bieu na bo mente, imprentá un nobo den bo sistema mi rumannan, pa bo sinti e dulsura di e Sabat ku Dios ke bendishoná nos kuné mi rumannan. Si bo ta un persona asina huntu ku mi awenochi. Mi ke pidi ku bo lanta para òf bin dilanti mes den altar aki, mi ruman Jeff ta biba nos den trono di grasia di Dios awenochi. Pidiendo Dios ku duna nos e forsa, mi rumannan, kambia nos pensamentu, nos mindset, di tal manera, mi rumannan, ku nos por ban selebrá. Ban pa, ban, ban papia di selebrashon en bes di warda, mi rumannan. Laga nos ban selebrá e Sabat aki, mi rumannan. Ha? I tur siman di nos, nos ta prepará, nos ta planifiká, pasobra Sabat awor mi tin fiesta. Sabat awor mi ta gosa un tiki den Señor. Anto no por kana dentro di iglesia, bo ta bin ku e mente pa selebrá i bo no ta bin ku un mente tristu, pero bo ta bini, mi rumannan, pa bo bin kompartí bendishonnan ku Dios a bendishoná bo durante henter e siman. Mi ruman. Ami tin e nesesidat ei. Mi sa ku abo tambe tine. Pero no sinti bo malu na aserka e trono di Dios, e trono ta di Dios. N ta di mi, N ta di djel di nos Sion. Bin dilanti bo di un persona asina, mi rumannan, i Dios ke hasi orashon. Mi ruman djel di ba bo den orashon awe nochi, mi rumannan. Dios ke bendishoná bo. Dios ke pa bo eksperensiá, eksperensiá di su ñapa asina aki, mi rumannan, di lokual ta spera nos den shelu, mi ruman. Pasobra nos siempre tin yega riba e gran dia ku nos ta ayaná, mi rumannan, tur sabat di nobo lo bai ta dia di goso, tur sabat di nobo lo bai ta dia di fiesta, tur sabat di nobo lo bai ta dia ku nos ta gosa, mi rumannan, ku Kristu Hesus. Nos ta bai resa. Nos Tata ku ta na shelu, santifiká sea bo nòmber awor i pa semper. Awe nochi un bia mas, Señor, nos a gradisí bo ku bo a despiertá nos konsensia di e importansia di e Sabat den nos bida. Bo a yama nos, Señor. Nos sa ku Bo a krea nos. Nos sa ku Bo a duna nos tur e potensianan ku nos tin mester pa nos por agradá Bo. Nos sabi ku nos ta yunan speshal pasobra Bo a tuma un tempu speshal di saka bou i no a papia di kreashon di hende, ma a Sak abou i a forma e kulpa ei segun bo imágen i semehansa. I despues di a lanta i a mir'é, bo a bisa, Esaki ta bon den gran manera, Señor. I nos ta gradisí bo, Señor, ku apesar ku pika a blokia i a nubia e imágen di bo, Tòg bo tin un amor sumamente grandi na nos, Señor. I nos ta gradisí bo pa esaki, Señor. Sigui di ta huntu ku nos. Sigui duna nos, Señor, e goso di e salbashon ku tin den bo. Sigui despiertá nos, Señor, e nesesidat di abo, i kada dia, Señor, nos por eksalsá abo komo e kontesta di nos nesesidatnan. Bendiciona nos bishitantenan den un manera special, Señor. Laga nan realisa, Señor, cu Bo ta un Dios cu ta stima Bo yunan. Laga nan sa, Señor, cu Bo a prepara un dia separa, un dia bendiciona. Y ki ora, Señor, nos celebra e Sabat, tin un bendicion special pa cada un di nos, pa reflehando nos Dios, reflehando nos Creador. I ta spierta nos, Señor, pa kada dia nos mester hala mas i mas serka Bo. Danki, Señor, pa e manera speshal ku Bo a usa nos ruman Omar, ku a duna nos, Señor, e mensahe un bia mas, pa nos por mira e importansia di Sabat i ki ora Sabat ta aserkando, Señor. Nos komo bo yunan no por warda pa e Sabat yega pa nos por selebrá i tin komunion ku bo i risibí e bendishon speshal bo tin prepará pa kada un di nos. Danki, Señor, pa nos por realisá esaki. I kada dia, Señor, nos por alabá bo santu nòmber pa tur lokual ku bo ta hasiendo pa nos. Danki, Señor. Esei ta nos orashon. I nos petishon den e nomber presioso di Kristu Hesus. Amen. Amen. Bendishon mi ruman. keda pará. Asina nos ta bai terminá ku nos himno tema. Nos tur huntu. Fe e siguransa di loke ta spera, e konvikshon di loke no por mira. Un palabra ku tin dos lèter, chikitu pero ku hopi poder. Sin fe bo no por agrada Dios, bo mester tin fe den bo kurason. E hustu ta biba pa fe, e ta duna konfiansa i direkshon. Fe ta duna direkshon. Fe, Moises a habri laman kòrá, meskos Daniel den kueba di leon. Pa fe David a vense gigante, no riba su forsa, pa medio di fe. Pa medio di fe nos mester tin fe i e problema por bai di awor i pa semper. E kanser por movi seka la kita for di mi. Fe ku ta mustra e poder inmenso di nos Señor. Nos mester tin fe pa loke ta parse imposibel por bira posibel. Loke siensia no por a logre, Jesucristo a logr'é. Tur kos lo por ta posibel si bo tin fe. Fe, fe, Moises a abri laman kòrá, meskos Daniel den kueba di leon. Pa fe David a vense gigante, no riba su forsa, pa medio di fe, pa medio di fe, nos mester tin fe. I e problema por bai di awor i pa semper. E kanser por movi seka la kita for di mi. Fe ku ta mustra e poder inmenso di nos Señor. Nos mester tin fe pa loke ta parse imposibel por bira posibel. Loke sensia no por a logre, Jesucristo a logr'é. Tur kos lo por. Mi rumannan, laga mi tende ku kant'é. Kant'é, Nos mester tin fe. Nos mester tin fe. I e problema por bai. Asina mes. Fe ku ta mustra. Asina mes nos mester tin fe. Mester tin fe. Pa loke ta parse imposibel por bira posibel. Loke sensia no por a logre, Jesucristo a logr'é. Tur kos lo por ta posibel, si bo tin fe. Si bo tin fe. Awe nochi nos yama Dios danki pa e bunita spièrtamentu ku el a trese. Dor di nos ruman Omar i Sebia. Tremendo mensahe, ta bèrdat? Ta yega un momento kaminda nos ta bai despedí for di otro pa nos bai nos kasnan, pero nos lo invitá tur hende pa meinta nos ta akinan. Nos tin un otro predikador meinta. Mi tin gana di menshoná su nòmber. Mainta nos tin Pastor Cheryl Francisca Aquilana. Laga nos haci nos esfuerzo pa nos tei no nos so, sino bin cu mas tambe akinan. Bon, anto e rumannan cu tin nan peticion di oracion cu tin ki bay patras, despues di oracion nos por bay patras, anto ples bin pega esnan cu tin bin pega akinanan. Nos haci un palabra di oracion pa yama Dios danki pa e bunita anochi aki. Tata di amor, un bia mas santifiká i glorifiká ta bo santu nòmber. Danki Señor kon bo a usa un di bo instrumentonan awe nochi, un bia mas bo a papia na nos. Tata Santu bo ke bo ke harla nos na e berdadero sentido di e Sabat, i Tata Santu yuda kada un di nos Señor manera nos a skucha, nos por hiba esaki na práktika Señor, pa asina Tata nos por disfrutá Di e Sabat, Señor, ku Bo a apartá pa nos por konosé Bo mas i tambe di e goso i bendishonnan ku Bo tin riba e Sabat aki spesial pa bendishoná Bo yunan. Tata Santu, danki pa tur esakinan i a yega e momento, Señor, kaminda nos ta bai separá for di otro, bai ku kada un di nos, Señor, pa medio di Bo santu angelnan protehá pa nos, hiba nos nos kasnan i trese nos bèk mainta, Señor. Pa nos sigui gosa di e Sabat i tambe Señor gosa di e mensahe ku bo ta bai tin pa nos tambe. Danki Señor un bia mas pa tur kos i kuida tambe spesialmente Señor pa bo sirbidor ku bo usa awenochi ku ta bai riba kaminda pa bai kas, protegel pa medio di bo santu angelnan. Tambe rogamento i gradisimentu ku pordon di nos pikanan den nomber di nos Señor Jesucristo. Amen.